I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour en lot nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Dan aktyalite sportif lokal, Foresters i reste lo bon semen defann zot tit sanpyon Lakoup Federasyon, la ki zot dan final pour en dezyenm sezon konsekitiv. Sa lekip baze Mont Fleuri ti al fer viktwar 2-0 lo klib Digwa Anse Réunion lo La Digue ozordi apremidi. Toulede gol Foresters ti vin dan dezyenm lanmwatye atraver Kazim ek Jean Tigana. E oponan Foresters dan final i klib Pralinwa Light Stars. Light Stars li ti asir son plas dan final letan zot bat lot klib Pralinwa Côte d'Or 4-3 lo penalti dan lot match semifinal ki'n zwe lo Praslin touzour ozordi. Skor apre 120 minit zwe ti egal 1-1 ant sa de lekip, ki fer donk penalti ti bezwen mele. La sete Light Stars ki ti pli sanse, zot gannyen 4-3 e boukte zot plas dan final. Final sa konpetisyon Lakoup Federasyon pou zwe pli tar sa mwan. Antretan, dan aksyon Football Championship, dan match ki'n zwe Stad Linite, sanpyon Bel Air i bat Moutia 3 gol lo 0, tandis ki dan League One, leaders Baie Lazare plito, i fer viktwar 3-1 lo leaders Bel Ombre. E aksyon foutbol pou kontinyen demen. Dan Championship, Beau Vallon pou rankontre Marine Victoria City, match ki pou konmans apartir 6h30 Stad Linite, tandis ki match League One ki pou on demen, i sa enn ant West Boys ek Saint Louis Challengers. Li osi pou zwe apartir 6h30, me lo Stad Popiler. Travay in konmanse pour repar en tiyo kase ki pe koz domaz sa nouvo track Stad Linite. Sete Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir Marie-Céline Zialor ki ti dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan i ti pe reponn en private notice question par Leader Lopozisyon Sebastien Pillay lo sa size. Eski Minis i kapab donn en leksplikasyon lo move leta track sentetik Stad Linite? Mersi, Mr Speaker. Dan son larepons pour kestyon Leader Lopozisyon Sebastien Pillay lo leta track sentetik Stad Linite, Minis Marie-Céline Zialor ti dir ki en kantite travay in ganny fer lo sa track. Mr Speaker, sa track Stad Linite pour premye fwa depi 1993 in ganny ranplase lannen pase. Apre travay entansif ti ganny fer, travay ti bezwen ganny prolonze akoz sa kantite dega, sa ki an Angle nou apel son base, ti ase signifikan. Semenn pase, nou'n remarke ki en morso sa nouvo track ti pe gonfle, pli presizeman kot konmansman lakours 100 met, e ansanm avek SIA, nou'n bezwen esper lapli aret tonbe pour rode kote problenm ti ete. Malerezman, nou'n dekouver ki i annan en tiyo delo ki pas anba sa track e sa tiyo ti'n pete e pe fer sa track gonfle. E atraver SIA, travay in konmanse pour repar sa bann domaz. Dan bann kestyon siplemanter ki ti swiv, Manm Elekte pour Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, ki osi Chairman Komite Medya, Lazenes, Spor ek Kiltir dan Lasanble Nasyonal, ti anvi konnen ki bann solisyon ki pe mazin ganny pran pour rezoud sa problenm. Anvi ki parey sa fasilite in ganny fer depi an 1993, eski zot pe preempt okenn bann lezot issue ki zot kapab gannyen par lefe ki sa fasilite i vreman vye, deza i annan pake issue kot sa landrwa ki zot bezwen rezoud, e ki zot pe antisipe ki kapab annan bann lezot issue ki kapab come up going forward, me zot pe fer bann travay pour repar sa stad? Mersi. Apre ki nou'n war sa tiyo, nou'n sey gete akoz sa tiyo i la kote i pe anmenn delo. I paret i pe anmenn delo sorti kot bann toilet lo en kote Stad Linite, dan bann toilet ki lot kote Stad Linite. So basically, i fer, i cut across stadium li menm, dapre sa ki nou pe war. Byensir, pour nou konfirmen, nou ti pou bezwen fouy antye, ki ti pou fer plis domaz lo track e avek AstroTurf as well. Selman, baze lo laliny ki nou pe war, i paret ki fer, i cut across sa laplenn. So, ki nou pe fer pour le moman, byensir nou pe cancel li. Nou bezwen koup li tou le de kote. Nou, an se moman, nou pe fer lenvestigasyon pour nou konfirmen kote i sorti lot kote, pour nou kapab cancel sa tiyo. Nou pa pou kapab tir li anba later. Selman i pou en tiyo vid ki pou anba later, at least nou konnen nou pa pou ganny problenm avek sa tiyo moving forward. E nou ava pas en nouvo laliny an deor stad li menm, pour konekte sa de toilet ansanm. Kestyon ti osi leve lo standar sa track Stad Linite. Eski sa track ki zot in anmennen, zot in mete la, i vreman en track ki lo en nivo enternasyonal e lo sa standar ki devret ganny mete lo sa? Mersi. Mr Speaker, la mon la dan mon lanmen nou sertifika ki dir ki World Athletics in donn Sesel. E letan nou vin dan Lasanble, Mr Speaker, nou vin dir bann parol, sirtou lo kote dokimanter ki nou annan, nou fer sir ki nou bann dokimanter i annord e nou'n fer sir NSC in verifye otantisite sa sertifika ki'n donn nou, Mr Speaker. E touzour dan Lasanble Nasyonal bomaten, zofisye sinyor ki responsab bann proze kot NSC, Aldo Rose, ti fer resorti ki annan detrwa travay ki pe ganny fer lo Stad Linite pour asire ki dimoun ki servi sa fasilite i an sekirite e ganny akse avek bann landrwa ki pour lemoman zot pa pe kapab aksede. An se moman, i annan louvraz ki ganny fer lo changing room, kat changing room ki egziste dan sa de stand ki kouver, i annan de sak kote. GICC pe antreprann sa louvraz, pandan osi louvraz lo referee room, kot bann boy balls pou ete, me en pe louvraz lo medical center. E an se moman zot pe met tiles, shower in fini ganny fer, tou bann layout dan, laport, lafnet pe ganny fer. Lot louvraz i pour waterproofing of sa south stand ki kot i nwanr, kot nou pe war gourmann pouse. Sa i en louvraz netwayaz avek waterproof sa landrwa antye, akoz delo pe antre anndan kot medikal. Lot louvraz ki pou swiv se refer sa bann railings ki kot sa bann stands ki ekspoze, i fini pe rouye. So, nou bezwen tir li refer, nou annan en pe re-roofing pour fer lo serten bann landrwa anler lo garden. Nou annan seats ki pe antre pour remete, nouvo seats. Nou annan facelift lo Stad Linite an zeneral. Kouler in aprouve e nou fini aste. E sa semenn pour nou konmans penn. Renovasyon lo toilet piblik osi, i en louvraz ki nou pe antreprann, nou ankor lo preparasyon pour contract out. Nou vwar judo aprezan. Federasyon Judo Sesel, an kolaborasyon avek Federasyon Judo Enternasyonal, SOCGA ek Konsey Nasyonal pour Sports, NSC, in organiz en seminar ek grading pour dan sentir nwar. Se Direkter Ledikasyon ek Lantrennman kot Linyon Judo Lafrik, Faisal Raguib, sorti Djibouti, ki pe diriz sa seminar. La i annan partisipasyon anviron 33 judoka sorti Mahé ek Praslin. Grading pe osi ganny fer pour bann zofisye ek refri. Sa seminar in konmanse depi yer e pou ale ziska Sanmdi, zour ki bann judoka i ekspekte konplet zot grading pour bann dan sentir nwar. Se Direkter Ledikasyon ek Lantrennman kot Linyon Judo Lafrik, Faisal Raguib, sorti Djibouti, ki pe diriz sa seminar, ki zisteman pour ed bann Seselwa ganny grade pour bann diferan dan, premye, dezyenm, trwazyenm ek katriyenm. Fodre fer remarke ki judo ou kapab ganny grade ziska 10yenm dan sentir nwar pli o. Sa i premye sesyon grading osi ki fer dan preski 10, 20 an isi. Et je viens ici grâce à l'invitation reçue par la présidente de la Fédération seychelloise de judo pour demander notre aide pour améliorer et acquérir les ceintures noires des judokas seychellois. Parce qu'il paraît, ça fait depuis plus de 10 ans qu'ils n'ont pas eu un stage de kata et des examens des ceintures noires. Je suis un peu satisfait parce que le niveau n'est pas trop bas. Le niveau est quand même moyen. Juste, on a besoin de quelques ajustements et pour qu'on puisse aller en avant. On a un bon groupe de à peu près 33 personnes. Nous avons aussi des personnes qui sont venues de Djibouti et de Comores. D'ailleurs, je remercie vraiment le président de la Fédération djiboutienne de judo et celui du Comores pour avoir participé à ce stage. Nous allons essayer de travailler pendant une semaine jusqu'à samedi pour pouvoir aider le plus de jeunes Seychellois ainsi que des maîtres pour acquérir les ceintures noires premier, deuxième, troisième et peut-être quatrième. Quel type de technique enseignez-vous ? En fait, le stage est beaucoup plus concentré sur le kata. Mais on travaille aussi l'arbitrage, on travaille aussi les manières d'entraînement, on travaille aussi comment adapter les entraînements selon le climat et le niveau des judokas. Bann sesyon sa seminar pe fer Providence e regroup judoka sorti lo tou zil, enkli Praslin. Bann judoka Pralinwa i partaz zot leksperyans okour sa premye de zour. Wi, preparasyon i oke. Kot ou mal, sensei i ed ou, i al oke, ase oke pour le moman. So, zot pe fer en pe plis pratik ki teori, right? Wi, akoz nou fer enn de fot, bezwen korize pour gete si nou pe fer byen. Kot nou ale, pe al ase oke, tou keksoz pe mars dapre mannyer nou train, mannyer tou keksoz pe ale. So, ki ou ekspekte alafen sa semenn la, ou'n konnen la? Bon, bann teknik mon kapab ganny mon sentir nwar. Apre sa, what's next, ler ou ganny ou sentir nwar? Kontinyen train, al bann konpetisyon, pour avans pli devan. Tandis ki Amanda Payet, ki en judoka depi 2009, i krwar ki sa ki i pe aprann pou vreman benefisye li, e Nigel Kilendo, ki pe osi rod son premye dan sentir nwar, in fini pare pour bouz lo sa prosen letap dan judo. Oparavan, ti pe konmans train grading, apre ler training normal. Nou'n fini konmans abitye, zis enn de pti touse, i annan pour touse, apre la, i ava oke. Wi, depi pre en mwan pase, nou'n konmans training pour kata. E pour le moman, mon training pe al ase normal. E nou pe kapab fer en pe keksoz. So, ler nou fer nou tes, mon swete ki tou le de ki pas kata. So, me wi, i pe fasil pour ganny bann teknik ki zot pe ganny montre la par lenstrikter? Wi, pour le moman, i annan de pti keksoz nou bezwen aranze pour li, akoz diferan lenstrikter, diferan kalite fason montre. La nou pe fer son fason ki li montre pour nou kapab pas nou kata. Selman dir nou, bann teknik zot deza konnen ki zot pe poli, ouswa i annan bann nouvo keksoz osi zot pe aprann? Wi, i annan bann keksoz ki nouvo, ki nou pa abitye fer li dan training, selman nou pe aprann. Selman ek letan, practice, i pou vini. Nou vwar karting aprezan, lakours pour bann kadet ti fer Sanmdi apremidi lo track Roche Caiman. An tou ti annan kat drayver ki ti'n anrezistre, e sete Joshua Cosgrove ki ti ranport sa lakours avek en letan 7 minit 11.298 segonn. Sanmdi apremidi, letan ti parfe pour lakours karting, e dan kategori bann kadet, kat zenn drayver ti'n anrezistre pour lakours. Premye lakours, sa bann drayver ti pou bezwen al lo track pour 4 minit pour teste zot kart e fer sir ki napa okenn problenm teknik. Anmenmtan, sa ti pou prepar zot pour lakours kalifikasyon, pre-final e apre sa lakours final. Lakours pre-final, bann drayver ti pou bezwen fer set letour, sa ti pou desid zot pozisyon lo track pour lakours final. Apre lakours pre-final, laliny konmanse ti pou dan sa lord swivan. Joshua Cosgrove dan kart nimero 99 ti pou konmans antet, swivi par Nathan Nisset dan kart nimero 10, Heli Benoîton dan kart nimero 49, Loïc Raoul, li ti dan kart nimero 2. Pour lakours final, sa kat drayver ti pou bezwen fer 10 letour track. Joshua Cosgrove ti domin lakours, me Nathan Nisset pa ti fer li fasil pour Joshua. Nisset ti pe fer byen bann kontour, me sa pa ti ase pour li pas devan Cosgrove, ki li senpleman ti en pe pli vit ki Nisset. Apre 10 letour, sete Joshua Cosgrove ki ti termin lakours premye, avek en letan 7 minit 11.298 segonn. The race today, it was good. I have to say, Nathan, he did good. He gave me pressure. I was very worried that I might lose today, but in the end, I pushed through. Okay. And Nathan had the fastest lap. Maybe what could you have done to maybe you yourself have the fastest lap? I need to really improve on my corners. I think the main reason why I'm losing time is because I'm not taking my right corners properly. Swivi tre pre par Nathan Nisset avek en letan 7 minit 11.856 segonn. Really happy because my time, that's like, I can see that's my first time I get that good, like 42.601, because the qualifying I did 44, and then pre-final 40, 42, no, 43, and then the final I did 42. Yeah. And you came out second in this race. What does that mean to you? I'm really proud of myself because Joshua, like, Joshua is a really competitive driver. Loïc Raoul, li ti fini dan trwazyenm pozisyon, e katriyenm ti Hailey Benoîton. E se lo sa not ki Nouvel Sports i terminen pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e bonn kontinyasyon avek SBC.